Nüüd Flashi formaadi saamiseks on veel üks tarkvara, Riva FLV. Kui me avame selle tarkvara, siis endiselt on meil võimalik input kasti valida lähte video. Seejärel on output, saame panna siia siis faili nime, siia Lighthouse, alakriips Riva. Ja seejärel siin paremal pool on siis samamoodi meil olemas eelseadistused, saame neid ise juurde tekitada ja saame siis redigeerida video suurust, resolutsiooni, movie size, frame rate, mis siis võiks jääda jälle veebi puhul 15 peale, bitrate, millest siis sõltub otseselt meil ka videofaili suurus, saame siin märkida ära, et näiteks soovime videot võib-olla alates teatud sekundist ja kas siis ka audio lisatakse, siin on linnukene Enable Audio, saame valida siis ka siin jälle bitrate, kas on stereo või mono. Nii et võrreldes selle Free Video to Flash konverteriga on põhimõtteliselt need samad asjad siin olemas, mõni üksik lisa säte. Aga siin ei ole meil võimalik näiteks siis seda salvestada S-WF-ina. Nüüd mis puudutab erinevaid konvertereid ka siis antud juhul seda FLV formaati, siis mõistagi erinevad tarkvarad loovad meile erineva suurusega faile, nii et isegi siis, kui me kasutame siin nendes akendes samasid seadeid, võivad lõpp-produktid olla siis erinevate suurustega, nii et seda me peame silmas pidama ning seetõttu võib ka proovida erinevaid tarkvarasid, et näha, millise faili suuruse juures on olemas meid rahuldav video kvaliteet. Nii et siin on nupp siis olemas encode ja see video on meil loodud. Siin on kiri encoding successful. See lõpetab ka Riva FLV encoder nimelise tarkvara lühiülevaate.